Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Inna lillahi rijalan man nazara ilaihi nazratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah Ta'ala mempunyai beberapa hamba. Siapa memandang dengan mata kepada hamba-hamba Allah itu, sekali aja memandang seumur hidup, niscaya ia beruntung. Seumuran tidak ada lagi disertai binasa dan celaka. Kemudian Habib Abu Bakar gersek. Sesudah menunjuk tungkatnya ini dipegang oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, kata pang kecil yang disebut Habib Inyon. Seluruh badan sidin itu nang kelihatan kan, batis sidin lawan tangan lawan muha, lawan penggulu nang kaya lampu nyon, putih nyarap. Habib Inyon, anak sidin pertama Husih, meninggal di Gersek. Lancak datang ke Martapura, meninggal. Nomor 2 anak sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya juga, bersubarangan rumah lawan almarhum. Nomor 3 Syekh Adin Abdurrahman masih ada dan lancak juga datang ke Sekumpul sini. Nang banyak datang duduk minta aja. Gak bisa berbunyi. Waladul asad la yakunu illa asad. Biasanya kalau macan, anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirran aba ila syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahjub, kada dapat waris. Kemudian Habib Abu Bakar waktu malam Jumat maulud di sana. Lalu sidin bepander, apabila aku habis umur, anjurakan kena mulai di rumah ke kubur sambil memukul terbang. Lalu ada yang bertakun, karena apapun maka mati. Kematian menganjur mayat berterbang kenapa? Ujar sidin Habib Abdul Qadir, as-sagab dua nang sudah dikubur, bapasan Abu Bakar, lamun nyawa kena mendatangi undah, tolong bawa akan terbang, pukulakan undah dan daman lawan suara terbang lawas bener kada mendengar terbang. Nah, mun urang melah kada katuju lawan menyampaikan kisah ini nah didustakannya. Inya apabila sudah hati kada katuju, napanya aja sudah kada menerima lagi. Tapi kalau hati katuju,
Ia nang ujar istilah dok. Apabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak rasa satruk. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Kemudian pas malam Jumat baca maulid rahat asrakal pukul terbang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulang ke rahmatullah Habib Abu Bakar. Malam ini malam apa? Malam ini malam apa? Nah, kemudian dilaksanakan terbang dipukul sambil mayat dibawa dari rumah ke kubur. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah, sambil menangisan orang ma'anjir. Gantinya Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Macam apa riwayat Habib Muhammad? Setiap hari Minggu di dalam masa kurang lebih 8 tahun berjalan gratis mulai di Surabaya ke Gresik. Coba bayangkan, dari Surabaya ke Gresik berjalan gratis, limbah panas singgah dulu. Sampai pada hari Abu Bakar, apa galian mami kiki. Nah, ngikuti bang Habib Abu Bakar. Lamun dipenderi sidin mendangari, mun Habib Abu Bakarnya kada bapandar sunyi. Kalau bang datang hendak memenderi, kada. Datang itu hendak mengambil berkat, bukan datang hendak baca ramah. Ini ada juga orang yang berelang kayak orang soleh. Inya nang omong, inya nang berbicara. Ah, itu ngarannya bahlul. Bahlul. Bahlul maknanya bungul. Ini apabila Arab tak inti bahlul dinya bungul tak. Jadi ada kisah orang Arab apa daron Cina. Ujar Arab inti bahlul. Ujar Cina lawan kawannya apa kan arti bahlul itu. Ujar kawannya membunguli, arti bahlul itu sugih. Jadi si Cina membalas, kalau begitu ujar Cina, enti hai Arab lebih bahlul daripada anak. Sebab enti banyak tokoh-tokoh hai ini punya. Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus gantinya. Ringkasnya kita ringkaskan aja Habib Muhammad bin Husin. Sidin itu pernah satu kali hari Jumat. Bukan hari Jumat. Satu kali duduk di hadapan rumah sini itu ada kursi. Duduk sini. Kemudian berpikir di dalam duduk ini bahwa setiap 40 dari umat Islam berkumpul di situ ada yang menjadi waliullah saikum, nang mustajabud dakwah saikum. Nah, Sidin memikirkan siapa satu dari 40 ini, siapa orangnya. Sekalinya ada orang berjualan kacang, berjual kacang bagulendeng itu nah, berombong, jual kacang, teng kacang. Lalu sehingga kalau ada Habib Muhammad ana wahab min arba'in
Lalunya menonjol pulang kan di hati Habib siapa orang yang satu dari 40 sekalinya nang jual kacang ini malah pas rombongnya ulun BP 1 di antara 40 baik menjual kacang pulangnya coba nah, jadi kita nih di Tupang nya orang wali itu ada 4 ada 6 sidin kada tahu diri sidin wali tapi orang tahu sidin wali jadi orang beratan karena walinya mengiktirat sidin takutan mati kada beriman nang kedua orang kada tahu sidin wali dianggap orang manusia biasa aja sidin tahu nang sidin diangkat jadi wali sidin nang maampuni memaapi kesalahan orang selamat dua nang ketiga sidin tahu orang wali orang tahu juga ini nang nyaman benar sidin mengasihi orang menyayangi rame benar ini nang keempat sidin kada tahu orang kada tahu jadi sidin bisa sarikan orang maulah sarik ini nang berbahaya oleh sebab itu guru usop kada wani penyarikan busia guru usop wali apa rasanya guru usop minum banyak guru usop itu bang sebab apabila wali Allah Ta'ala hatinya itu marah orang yang dimarahinya itu iman malacung sudah kada ada iman bahaya napa lama hendak menahani marah orang ini maulah supaya sidin marah kada kau tahan lagi kada kau dibendung lagi masing-masing menyuruh sidin tarik qasidahnya yaitu Syaidillah yal aidarusi Syaidillah syamsi sunusi Syaidillah muhayyan nufusi al-madad yal aidarusi Ya Habibi ya Muhammad bin Husain al-Fakhr al-Amjad ya Muhammad bin Husain ya Fakhr al-Amjad nuruhu fil kauni Ahmad al-madad yal aidarusi nah kenapa kita jadi kada tahu lawan wali Allah Ta'ala padahal wali Allah Ta'ala itu jelas saja Quran memadahkan tandanya hadis memadahkan tandanya kenapa kita masih kadang melihat saja nah kalau Quran memadahkan alladzina amanu kurangnya beriman wa kanu yattaqun kurangnya takwa lahumul busyra kurangnya mimpi bagus-bagus fil hayatid dunya di dunia wa fil akhirah sebelumnya itu lagi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun kada ada takutan selain Allah kada sakit hati kurangnya sakit hati itu kada ada takutan lawan Tuhan aja Quran memadahkan ada tanda-tanda wali nah hadis memadahkan pulang apabila Tuhan cinta lawan hambanya maka Tuhan memanggil Jibril hai Jibril aku cinta lawan si anu ikam cintai akan dia maka Jibril mencintai si anu itu kemudian Jibril
mahabaratan lawan malaikat nang di langit barataan, hai malaikat nang di langit barataan bahwa Allah cinta akan si anu manusia. Aku disuruh mencintai, maka aku cinta akan dia karena menurut Allah. Kamu aku suruh cinta lawan si anu itu, maka samunyaan malaikat mencintai orang itu. Padahal manusia ya dikenal oleh orang di atas langit, ma'lumun fis sama, tapi majhulun fil ardi. Ajaib orang-orang yang di bumi ini banyak yang kada tahu. Ada lagi summa yudha'alahul qabul fil ardi, ada fil ma'i. Kemudian Allah Ta'ala ma'andaki qabul di muka bumi ini macam-macam qabul artinya diterima orang, dikasihi orang. Ayat Quran lagi ada, barang siapa beriman beramal soleh, maka Allah Ta'ala menjadikan di hati orang-orang cinta kepadanya. Saj'alahumur rahman mudda. Banyak orang yang ketujuh, banyak orang yang ketujuan sayang yang sini. Kenapa kita ini masih aja lagi ragu-ragu lawan orang yang sudah jelas tetalnya itu? Kenapa jadi masih ragu-ragu? Hajin iya jua sako. Karena kita berdosa. Hadis menunjukkan ulun lawan guru usus, ulun cermin bagi guru usus, guru usus cermin bagi ulun. Jadi kalau ulun melihat di badan guru usus ini bagus, berarti ulun nang bagus. Paham tak? Apabila guru usus melihat nang bagus di awak ulun, berarti guru usuknya nang bagus. Sebab ceramin, coba lamun kita berceramin, di ceramin itu ada misalnya tahilalat, nang batahilat itu ceramin kah kita? Hah? Nah, jadi selama kita melihat aibnya orang, menunjukkan dengan dalil nang hadis sahih ini bahwa kita nang aib itu, bukan si ceramah. Jadi kalau orang telah melihat aib seseorang, berarti menurut hadis ini itu aib sinang melihat, bukan sinang dilihat. Lamun tahu di hadis ini, lamun kalau tahu di hadis ini, undang asyaf melihat aib orang, unda wali tumbal. Al mu'min mir'atun lil mu'min. Ini biasa bahayanya orang-orang nang suluk. Orang nang suluk itu dalam kamar sesuai seperti anjuran Nabi, biasanya melewati makam kasyaf fisik. Artinya dibukakan alam, melihat alam, baik nang di hati orang, nang disembunyikan orang, itu dibukakan. Lalu ngarannya kasyaf fisik. Nah, di sini bisa melihat nang kada baik. Itu menunjukkan menurut hadis ini, inya nang masih belum baik. Lamun inya sudah bersih, ini ada hubungannya dengan nang akan kita bicarakan taubat tadi. Kalau orang sudah taubat bersih, nang dilihatnya itu semuanya nang bersih. Nah, ini sebagai karena bukti taubat nang diterima. Bukti taubat nang diterima kada melihat lagi akan nang kada baik. Nang dilihatnya nang baik saja. Apabila melihat nang baik saja, nang digalinya tentu nang baik saja. Manusia apabila melihat nang baik, kerjaannya mesti nang baik. Nang jadi mengerjakan nang jahat, kalau melihat nang jahat itu, dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke hati. Betul? Hukumnya taubat daripada dosa adalah fardu ain.
Arti dosa sesuatu yang membimbing kita dari Allah. Adapun waktunya taubat itu fauron sigra, yakni aqbaq tirafiha, limbah mengerja dosa langsung, jangan makena-kena. Ala kulli mukallafin, atas orang yang balik berakal. Arti taubat itu pertama menyesal hati atas perbuatan dosa itu. Menyesal. Ya ka orang telah bagawi atau memakan riba atau korupsi atau menapal atau menerima tapal sogok dan sebagainya. Inya itu menyesal. Nangkainya orang menyesal, yaitu sakit hati. Jadi lamun balun sakit hati itu belum menyesal. Umpama seseorang laki kada tahu menapakah bininya, lalu inya menyesal, sakit hati si laki, kada tahu menapakah bininya, lalu mencita-cita di hatinya, kada hendak lagi nang kaya ini, lalu berusaha, berikhtiar untuk menapakahi bini. Jelas saja. Nomor 2, meninggalkan segala dosa yang digawinya itu. Tadi menyesal, sakit hati. Nang kedua, malapas, meninggalkan ya ka asal riba ampe, ya ka asal korupsi ampe, ya ka asal menapal menyogok menerima ampe tadi ampe sudah. Nomor 3, mencita-cita di hatinya kada hendak memiliki lagi sampai mati akan dosa karena semata-mata takut akan Allah. Nomor 4, membaca kalimat-kalimat taubat seperti astagfirullah wa atubu ilaih. Kemudian, jikalau dosa itu tadi meninggalkan yang fardu, contohnya sembahyang, setahun orang mukallaf pada sembahyang, maka tambahannya dikobolah sembahyang yang setahun itu. Itu misalnya. Lamun dosanya itu berhubungan dengan manusia seperti mengambil hak orang, niscaya ia membulikakan, menyerahkan hak orang itu. Ya ka tanah kalah bakasnya malalar maaleh patet bulikakan, ampun orang tuh bulikakan segera, jangan kena aja jangan mbak hari raya pada usah langsung aja ya kak. Tapi kedadapan lah di rumah sini kedadapan, nah tahu ditambah mengambil sandal orang, mengambil handphone orang, mengambil jam tangan orang, mengambil Honda orang,
sepeda motor, mengambil kaca spion orang. Ada kalau di motor tuh kaca yang diijat tuh kaca spion apa? Nah, spion kan mas spion kan apakah namanya bunyi pion juga? Buli kakak, mentor. Buli kakan jangan supen jangan malu-malu. Nah apa tuh nah ambil ketika mau buli kakan jangan supen. Inilah menghadap bertobat. Lamun harta rakyat bang sekian triliun buli kakan. Buli kakan. Jangan malu-malu. Buli kakan. Lamun sudah kadang memulihkan, lalu dicari jalan supaya dihukum. Lalu siapa lurungnya nang cekerang jurusan ke penjara? Lurung sini. Lalu ditapali, barataan lurung tadi ditapal, ditutup, lalu pada kau jalan lagi. Umpama, nah kasihan orang itu. Kasihan tadinding seumur hidup kawan Tuhan. Sembahyang kada kawa khusyuk. Karena khusyuk itu orang mengingatkan Allah. Biar ilmu segodang kada kawa khusyuk. Dosa nang mahalang. Jangankan hendak khusyuk, mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum ingat Tuhan aja. Waktu nang usolli aja gini muntong tabuli-buli usolli astagfirullah nawa itu usolli astagfirullah la hawla wala quwwata usolli maksudnya nang iya aninya para pargop imam para pargop sudah para rukuk Allah lagi nang imam hanya wajah hingga usul astagfirullah astagfirullah limbahnya sudah fa idza faragta fansab Allah akbar jadi Fatihah dan baca aja langsung dulu. Orang baca subhanallah subhanallah rabbil alamin adanya sub jadi ujar kawan dia sub ayam bawa benar itu apa lah dosa kada kawa khusyuk jangan hendak khusyuk ingat Tuhan aja membaca Qurannya jadi luput. Basulah tuntung Fatihah, beberapa ayat ya ba'abak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini orang ya Allah Raja Rasul. Bagak membaca ayatnya. Kada tahun yang haram. Ini misalnya contoh. Fatawat lahu nafsuhukat la ahibatalah fa'atalahu fa'as bahaminal hasirin lagunya aja lagu orang Manda bacaannya luput pulang diturang faqawwa'id sadahu natsuhu qatla aqil faqatabahu fa'asbaha min al-khasirin diturang ni kada fatawa'at lahu nafsuhu la ahli faqatalah maka tagur aja kibang balak ujar biarkan aja sudah kayak itu make-nya biar aja jangan mati belah balikan perasaan
Nah, gulikakan Honda orang, sepeda orang, kopiah orang. Kopiah orang datang haji. Orang datang haji, menjamur kopiah di dapur di tunggul dapur tuna dianggap situ. Malam hari keringat daputik ini datang maling berdua. Biasa aja maling orang ngangkut datang haji ini keujuan banyak nerima tamu, mesti guringnya guring mati. Datang ini berdua